Bhur gcéad fáilte, a chairde, ag Siansa Gael Linn 2022. Muid beo anseo arís sa gCeoláras Náisiúnta i mBaile Átha Cliath agus nach bhfuil sé go hiontach a bheith amuigh. Táimid anseo libh anocht i gcomhar le RTÉ Raidió na Gaeltachta agus an iris Irish Music. Táimid beo sa gCeoláras Náisiúnta agus chomh maith leis sin táimid le cloisteáil ar RTÉ Raidió na Gaeltachta ar fud na tíre agus ar fud na cruinne. Agus táimid ag sruthú beo chomh maith, daoibhse a thuigeann na rudaí seo, ar leathanach Facebook RTÉ Raidió na Gaeltachta agus ar YouTube Gael Linn. Tá sé chomh maith dúinn is dócha fáilte a chur roimh an triúr is tábhachtaí b'fhéidir sa halla anocht agus sin iad ár moltóirí, Niamh Ní Charra, Séamus Ó Flatharta agus Mark Kelly. Cinnte go bhfuil an jab is deacra acu siúd ach níl sé deacair a bheith mar an chéad grúpa ar stáitse ach an oiread agus mar sin cuirimid fáilte fíorspeisialta roimh na ceoltóirí óga seo ó dheisceart Chontae Loch Garman, baill de Cheoltóirí Chaisleán an Danair atá ag teacht ag baint sult agus taitneamh agus a bheith páirteach i gcomórtaisí Gael Linn ó thosaigh mise ag obair i nGael Linn, ní inniu nó inné, nuair a bhíodh Slógadh ar an mbóthar agus ina dhiaidh sin le Siansa. Agus ba mhaith liom fáilte fíorspeisialta a chur roimh cara mór linn atá sa lucht éisteachta agus sin í Martha Torpey. Mar sin, gan a thuilleadh moille, cuirimid fáilte roimh an grúpa seo faoi stiúir Áine Uí Chinnéide ó An Charraig i gContae Loch Garman. Seo agaibh Bolg Buí! Cois an tsléibh bíonn cliabh den mhóinéar ann. Suímse síos, bíonn fuacht agus tuirse ann. Sé do dhán ar na gcliabh gan stiall de do bhratach agam is trua gan do dhíol beag thiar faoi fhód agam. Is ealaín na rún, na rún is na rún do Úna Ní Alligáin corraigh do chroí. Is ealaín na rún. Ceoltóirí Loch Garman ag cur tús leis an gceol sa Cheoláras Náisiúnta anocht ag Siansa Gael Linn 2022. Do bhí Séamus Ó Scanláin linn i rith an lae sa Cheoláras agus do bhuail sé leis na grúpaí éagsúla. Labhair sé ar dtús le muintir Bholg Buí. Anois, labhair liom faoin réiteach atá déanta agaibhse slán go dtí seo do chomórtas Shiansa Ghael Linn. Cén uair a thosaigh an próiseas ar fad dhaoibhse? Ó thosaigh sé i mí na Samhna, ceapaim, agus bhíomar le chéile just uair amháin chun an taifead a dhéanamh mar go raibh Covid in airde ag an am sin. So bhí cleachtadh amháin againn ar feadh uair a chloig agus chuirimid an taifead le chéile agus bhí an t-ádh linn gur fuaireamar tríd an tríd an an próiseas taifead. Seod é an taifead, ar ndóigh, Aoibh, i gcomhair an t-iarratas a chuir sibh isteach ar Shiansa. Cad é nach raibh sé sin éasca, nach raibh deis agaibh mórán cleachtadh a dhéanamh le chéile? Ní raibh mórán ama cleachtadh a dhéanamh mar gheall ar an Covid-19. You know, thosaíomar ag foghlaim ceoil le chéile nuair a bhíomar an-óg agus bhuamar Fleadh Cheoil na hÉireann leis an ngrúpa ceoil i 2019 agus ansin tháinig an Covid-19 agus ní raibh deis againn cleachtadh a dhéanamh nó ní rabhamar in ann ceol a sheinnt le chéile in aon chor. So tá anocht an-speisialta agus táimid ag tnúth go mór leis. Tá an t-ainm atá ar an ngrúpa seo agaibhse neamhghnáthach go maith, Bolg Buí. Inis dom cén fáth Bolg Buí? Stephen, Stiofán, cuir ceist air. Bhí Bhí an t-ainm don ghrúpa siansa againn i 2019, Bolg Bhuí, agus tá, is traidisiún é anois. Yeah. Sea. Agus is cineál leasainm é sin do mhuintir Loch Garman, chuala mise, na Boilg Bhuí. Sea, Bhfuil sé sin fíor? Táimid go léir bródúil as an chontae, Sea, is sea. féidir leat a rá. Cén chaoi ar thaitnigh an taithí libh go dtí seo thuas ar stáitse anseo ag an gCeoláras Náisiúnta? Ní an-mhinic a tharlaíonn sé sin go mbíonn sibh in ann dul suas ar stáitse chomh mór, chomh cáiliúil leis. Ná ní, seo an chéad uair atáimid anseo. Bhíomar sa, bhíomar sa lucht féachana cúpla bhliain ó shin ag féachaint ar an comórtas ach anois tá sé just an chéad uair agus is, is eispéireas iontach é. Is ionad mór le rá é agus táimid fíorbhuíoch le bheith anseo. Sea. Agus an bhfuil mórán agaibh sa ngrúpa anois, a Aoibh, atá ag casadh ar stáitse anocht mar chuid de Bolg Buí? Tá sé sin an chéad uair a bheimid ag seinm le chéile mar Bolg Buí agus yeah, beidh sé Agus an bhfuil iontach. grúpa mór agaibh ann, an bhfuil, bhfuil ensemble mór go maith, cé mhéad duine atá sa ngrúpa? Tá 8 sa grúpa Bolg Buí ach like i gCarraig an Bono tá na céadta ann agus yeah, tá sé, tá sé speisialta. Ball de ghrúpa ceoltóirí as an Tuaisceart atá in éindí liomsa anois, a Áine, agus tá sí os mo chomhair amach anseo. Inis dom cé thú féin? Is mise Niamh Ní Mhuirí. Agus tá tusa leis an ngrúpa Tí Tara. Tá. Céard a chiallaíonns an t-ainm sin, a Niamh? Bhuel, tagann an teideal an ghrúpa seo ó ainm a bhí ar seanteach ina bhaineadh na siúcra Loreto i gClochar agus sa meánscoil agus tagann sé ó ansin mar bhí na nuns uilig ina chónaí sa teach Tí Tara agus ansin tagann an ainm Tí Tara an grúpa seo as. Ceart go leor, agus an-spéisiúil. Agus b'in le rá go bhfuil sibh ag léiriú ómós don oidhreacht atá agaibh sa scoil, mar sin an bhfuil stair láidir ceoil agus cultúir sa scoil agaibhse? Mhm, tá. Bhuel, bhí Gaeilge agus gach rud ag gabháil sa scoil ó na 1980idí agus in, bhuel, bunaíodh an grúpa seo, Tí Tara, i 2014 agus i mí na Samhna agus ó ansin bhí Tí Tara just ag seinm ceoil. Na baill atá sa ngrúpa libh anois, ar as an scoil céanna a thaganns gach duine, ab ea? Yeah, gach duine. Tá muid uilig ó either Contae Dhoire nó Contae Aontroma, ceithre agus ceithre. Sea. Agus yeah, tá muid uilig ag freastal ar an scoil chéanna. Agus chomh fada agus a bhaineanns sé le aoisghrúpaí agus rangannaí, bhfuil sibh ar fad ar chomhaois le chéile, an bhfuil, nó? Bhuel, tá cara i bhliain 10, tá Sinéad i bhliain 11, tá mé féin i bhliain 12, tá Sinéad i bhliain 13 agus ansin tá na ceithre buachaillí, Ronan, Conrad, Finn agus Peadar uilig i bhliain 14. An bhfaigheann sibh mórán deis a bheith ag réiteach i gcomhair seónnaí móra ar nós an seó a bheas ar bun anseo anocht? Mhm, bhuel bhí muid uilig ag cleachtadh like sna seachtain like ag like leading up to anseo agus bhí siad iontach maith like ar an Aoine seinneann muid don scoil ar fad agus ansin like nasc agus tá muid ábalta gach rud a like dhéanamh don scoil agus déanann muid like na spring concerts agus na assemblies agus téann muid amach chuig an phobal uilig like phobal i Cill Raithin in amanna fosta. Díreach daoibhse atá anseo linn. sa Cheoláras agus b'fhéidir go bhfuil sibh ag smaoineamh ar an craoladh beo ar an raidió agus ag iarraidh a dhéanamh amach cad tá ar siúl fad is atá muid ag réiteach na grúpaí ar an stáitse. Bhuel, do bhí Séamus Ó Scanláin anseo linn i rith an lae agus bhí sé ag caint leis na grúpaí éagsúla agus ag cur agallamh beag orthu agus tá siadsan le cloisteáil ar an raidió fad is atá muid ag fáil réidh don chéad grúpa eile. Agus ná déanaigí dearmad chomh maith, sibhse atá ag éisteacht linn, go bhfuil sruthú beo ar siúl ar leathanach Facebook RTÉ Raidió na Gaeltachta agus ar YouTube Gael Linn chomh maith. Táimid ag imeacht linn anois ó taobh amháin den tír, ó dheisceart Chontae Loch Garman go dtí an tuaisceart agus go dtí an grúpa seo atá lonnaithe i gCúil Raithin i gContae Dhoire. Tháinig siad le chéile sa bhliain 2014 agus iad ag casadh ceoil ansin agus freastal ar Chlochar Loreto, Cúil Raithin. Tá sé seo go deas, tá Cúil Raithin díreach ar an teorainn idir Contae Aontroma agus Contae Dhoire agus tá cothromaíocht iontach ag baint leis an ngrúpa seo mar tá ceathrar ann ó Chontae Aontroma agus ceathrar as Contae Dhoire. Tá na buachaillí ar fad anseo ag déanamh A-levels i mbliana, guímid gach rath orthu agus na cailíní níos óige síos go dtí 14 bliana d'aois. Buíochas faoi leith, iad ag iarraidh buíochas faoi leith a ghabháil le Aoibhín Agnew agus Maeve Close, lena dtuismitheoirí ar fad agus na múinteoirí sa scoil a chabhraigh leo an seó ceoil seo a chur le chéile. Cuirigí fáilte le bhur dtoil ó Chúil Raithin i gContae Dhoire roimh Tí Tara. Téann níos mó. Bréan leat go deo ní bhlaisfidh mé Ó chaill mé mo chailín beag óg A chuir mo phócaí an t-airgead Is fada liom imní imní Is fada liom imní ó d'imigh sí Is fada liom thíos agus thuas í Molly na gCuat Ní Cuilleanáin. Dhéanfaidh mé tír an áir 's beidh cearba bainne breac agam 's ní ligfidh mé ninne dá gcóir ach Molly deas bhán Ní Chuilleanáin. Is fada liom imní imní Is fada liom imní ó d'imigh sí Is fada liom thíos agus thuas í Molly na gCuat Ní Chuilleanáin. Bhí mise lá ar an chill Is tharla domh soilse bhraiteirge Dhéanfaidh sin marbh beo Nó buachaill deas óg den seanduine. Is fada liom imní imní Is fada liom imní ó d'imigh sí Is fada liom thíos agus thuas í Molly na gCuat Ní Chuilleanáin Molly na gCuat Ní Chuilleanáin. Bhuel, siad muintir na nDéise atá i mo chuideachta anois, an grúpa Giúirléidí. A chailíní, cé sibh féin? Is mise May Nic Craith, is as an Rinn dom, i gContae Phort Láirge agus tá mé mar chuid den ghrúpa Giúirléidí. Is mise Sorcha Ní hAonghusa agus is as an cathair de Port Láirge mé agus yeah tá mise i an grúpa Giúirléidí freisin. Labhair liom a chailíní faoin gcaoi ar tháinig an grúpa sin agaibhse le chéile i dtosach. Tá aithne agaibh ar a chéile le scaitheamh maith, an bhfuil? Yeah bhuel bhí a fhios againn a chéile, bhí muid all páirt den grúpa Music Generation i sa cathair Port Láirge, yeah ach. So bhuaileamar le chéile ansan, bhí, thá, is dóigh liom go bhfuil seisear nó cúigear nó seisear as an ghrúpa, tháimid go léir mar bhall den Traditional Ensemble i Music Generation i bPort Láirge agus ansan bhí beirt nó triúr eile agus chuireamar ceist orthu san teacht isteach chomh maith. Raibh sé éasca baill a earcú don ghrúpa sin a Mhéin, an raibh, raibh sé, raibh sé deacair? Em, bhuel, ní, like, chuir, chuir, tugadh cuireadh domsa a bheith mar chuid den ghrúpa so is dóigh liom go raibh ceathrar agus dhein, dheineadar san an cinneadh an ghrúpa a dhéanamh agus ansan chuireadar san ceist. Bhí, bhí sé éasca go leor, like, ní raibh mórán fadhb againn baill a dh'fháilt. Agus b'in é a tharlaíonns go hiondúil go dtugtar cuireadh do dhaoine, ab ea? Bhuel, just cuireadh text chugamsa a rá chuala mé go bhfaighidh tusa amhránaíocht a dhéanamh agus like bhí aithne agam, yeah, bhí aithne agam orthu so just chuireadar ceist orm, fuair mé text agus dúirt mé gur bhreá liom a bheith mar chuid den ghrúpa. Agus ar ndóigh tá sé sa dúchas agatsa a Mhéin freisin, tá tá ceoltóirí agus amhránaithe sa gclann s'agaibhse. Tá ceoltóirí ar ar an dá thaobh de mo chlann so is amhránaí sean-nós é m'athair Cárthach, ansan mo sheanathair amhránaí ab ea é chomh maith. So is mise an tríú, an tríú generation anseo anois ag canadh sa concert hall so. An mhaith, agus cé fút féin, an bhfuil amhránaithe agus ceoltóirí a Shorcha sa teaghlach agaibhse? Sheinn mo gran, mo seanmháthair, sheinn sí an fidil ach níl really mórán ceoil sa teaghlach againn ach yeah. So is tusa b'fhéidir an chéad ghlúin ceoltóirí i gclann Mhic Aonghusa mar sin? Yeah, like bhí mo seanmháthair, bhí sí, rugadh sí i 1916 so yeah, so Tamall fada ó bhí ceoltóir sa chlann. Sea, so tá tú bródúil mar sin go bhfuil an nós b'fhéidir dhá thosnú arís agatsa mar sin. Tá sibhse ag tíocht a chailíní as áit ar tháinig buaiteoirí le Siansa Gael Linn as san am a caitheadh. Tá. Meas tú bhfuil brú oraibh dhul agus an corn a thabhairt ar ais arís? N'fheadar mé bhfuil brú ann ach ba bhreá liomsa an bua a thabhairt thar n-ais arís dtí'n Rinn toisc gur comharsain liomsa a bhuaigh cheana é agus tá aithne agam ar buaiteoirí ó cúpla bliain agus just ba bhreá liom é a thabhairt thar n-ais dtí'n dtí'n Rinn arís. A Shorcha, tá sibh théis a thíocht anuas gon stáitse anois, an grúpa agaibh ar fad agus an cleachtadh mór déanta agaibh ar stáitse mór cáiliúil an Cheolárais Náisiúnta. Cé chaoi a mothaíonn sibh faoi an an léiriú atá le déanamh agaibh anocht? Um, like, ceapaim tá an sceitimíní orainn mar like, táimid tar éis an cleachtadh a dhéanamh agus táimid, ceapaim táimid réidh anois like, chun dul suas an stáitse. Agus an bhfuil mórán cleachtaidh déanta agaibh sular tháinig sibh chomh fada leis an gCeoláras Náisiúnta anseo anocht? Ó thá, thá a lán cleachtadh déanta againn. Bhí muid ag cleachtadh b'fhéidir dhá uair sa tseachtain. Yeah, dhá uair sa tseachtain. Uair amháin leis an mentor Claire Fennell, bhí sí sin go hiontach linn. Agus ansan uair amháin sa tseachtain linn féin ag tigh duine éigin eile, bhí a lán tiomáint ann mar tháimid táimid i bhfad óna chéile. Ach ó, is fiú é. Is iontach an rud é a bheith anseo agus an a bheith sa concert hall, like níl aon, you know. Yeah, tá sé thar barr. Thuaidh ansin le muintir Chúil Raithin agus tá muid ag imeacht linn ó dheas arís chomh fada le Contae Phort Láirge don chéad grúpa eile. Caithfimid a bheith an-chúramach faoi seo mar is as Port Láirge do sheisear acu. Agus is as Contae Thiobraid Árann don bheirt eile. Tá siad breá sásta a bheith ag seinnt le chéile anocht agus fan go dtí go mbeidh siad ag imirt i gcoinne a chéile i gCraobh na Mumhan i gceann cúpla seachtaine agus feicfimid ansin. Ach muintir Phort Láirge as Dún Garbháin, as an Rinn, ó Bhaile Mhic Cairbre agus ón Dún Mór Thoir. Agus. Ina dteannta tá Róise, Róise atá ar an bhfidil ansin agus beidh sí ag canadh agus is as Baile Pháraic i gContae Thiobraid Árann di siúd agus tá Aaron ansin chomh maith ar na píobaí uilleann agus is as Caiseal Mumhan dó siúd. Claire Fennell atá mar threoraí ar an ngrúpa seo agus do tháinig siad le chéile agus iad ag casadh ins an ensemble sinsir ag Music Generation Port Láirge. Bhí an chuid is mó acu páirteach sa ghrúpa sin agus ansin thug siad cuireadh do dhuine nó beirt eile teacht isteach sa ghrúpa chomh maith. Agus tá siad ag iarraidh go speisialta buíochas a ghabháil le go leor daoine a chabhraigh leo, chomh maith le Claire Fennell, Rebecca McCarthy Kent, Nell Ní Chróinín, Kelly Gardner, Niamh Fennell agus go háirithe le Cárthach Mac Craith a thug an-chabhair ar fad dóibh agus iad ag réiteach don chomórtas seo. Agus díreach sula chasaimid, sula thosaíonn siadsan ag casadh ceoil, ba mhaith liom ár mbeannachtaí a chur ag cara mór linn a bhí le bheith anseo linn anocht ach tá sé sa bhaile ag éisteacht linn agus sin é fear na bpíobaí uilleann Declan Masterson atá ag éisteacht linn sa bhaile. Declan, tá súil agam go bhfuil tú ag baint taitneamh as an seó. Gan a thuilleadh moille mar sin, ó Dhún Garbháin agus an ceantar máguaird i gContae Phort Láirge agus i gContae Thiobraid Árann, cuirigí fáilte roimh Giuirléidí! Haon, dó, trí, ceathair. Lonrach ag taitneamh le bó. Go stopfadh an tonn a bhualadh ar ghaineamh na trá. Ó leanfaid go buan do stór a bhaile Cúil Bán. Ar fa la la lo ro ar fa la la lé ar fa la la lo ro ar fa la. Sé Ruán Mac Réamoinn ón ngrúpa Déagóirí atá in éindí liom anois. A Ruáin, labhair liom faoi bhur ngrúpa. Cén uair a thosaigh sibh ag casadh ceoil le chéile? Thosaigh muid ag caitheamh, ag casadh ceoil le chéile timpeall, b'fhéidir, 8 mbliana ó shin. Seinnimid le chéile leis an an Branch Comhaltas áitiúil i gComhar Ballygarrett. Táimid go léir ag seinm ó aois, I suppose, 6 nó 7 agus yeah táimid, bhímid i ngrúpaí ceoil agus i céilí band le chéile ar feadh na blianta. Ar ndóigh, cuidíonn sé sin go bhfuil aithne mhaith agaibh ar fad ar a chéile agus sibh ag dul suas ar stáitse anocht, ar ndóigh. Yeah, cuidíonn sé go mór. Mar a dúirt mé, tá taithí againn ag seinnt le chéile agus tá taithí againn le Aileen freisin. Is múinteoir iontach í. Agus, ar ndóigh, teastaíonn múinteoir maith freisin chun sibh a stiúradh. Oh yeah, big time. An bhfuil sí dian oraibh? No, níl sí ró-dian. No, tá sí an-mhaith. Tá tune actually. Tá an Mazurka, an Middle East Mazurka, chum Aileen é sin agus is tune iontach í. Is é an tune is fearr liomsa actually sa set. Agus an é seo an chéad uair agaibhse anois a bheith páirteach in Siansa Gael Linn? Tá sé mo chéad uair. Ceapaim go raibh Alex agus Ruby i ceann cheana féin ach nílim ró-chinnte. An bhfuil traidisiún ceoil láidir síos san áit arbh as dhuit féin? Tá sé an-láidir, tá, go háirithe leis an cruit, tá na mílte cruit i nGuaire agus yeah tá go leor fliúiteanna freisin, tá John O'Brien i nGuaire agus ag múineadh an fliút agus tá tá roinnt píobairí ann freisin, tá timpeall 4 nó 5 ann anois mar gheall ar Mark Redmond. Agus labhair liom faoin turas a bhí agaibh go dtí seo ag réiteach nó ag ullmhú don chomórtas Siansa Ghael Linn. An raibh mórán cleachtaidh ar siúl agaibh sular tháinig sibh go dtí an Ceoláras Náisiúnta anseo i mBleá Cliath inniu? Bhí go leor, go háirithe an tseachtain seo. Bhí muid ag cleachtadh b'fhéidir 4 nó 5 uair sa tseachtain go dtí seo agus roimhe sin thóg muid saghas, thóg muid sos tar éis an an workshop ar feadh cúpla, cúpla tseachtain ach táimid gnóthach anois. Tá sibh gnóthach ach tá tú féin gnóthach freisin. Tá tú ag réiteach i gcomhair na hArdteiste freisin. An bhfuil sé éasca an dá thrá a fhreastal mar sin, a bheith ag cleachtadh i gcomhair comórtas chomh mór le Siansa Gael Linn agus scrúdú chomh mór leis an Ardteist? Ná tá mé an-ghnóthach anois. Tá go leor rudaí ar mo, ar mo phláta. Yeah, tá mo, mo scrúdú béaltriail amárach agus tá an scrúdú practical don cheol agam freisin ach táim ullamh go leor dó. Sea, agus is dóigh gur réiteach é Siansa Gael Linn don scrúdú praiticiúil chomh maith. Is é, yeah, yeah, yeah. Sea. Inis dom, tá an cleachtadh thart anois, tá sibh réidh le dhul ar stáitse. Cén chaoi a mothaíonn sibh mar ghrúpa agus sibh ag tabhairt aghaidh ar stáitse an Cheolárais Náisiúnta anseo anocht? Ceapaim go bhfuilimid ar bís. Tá Tá roinnt dóibh neirbhíseach ach tá mise ana-sásta anois. Tá súil agam dul ar an stáitse arís agus an ceol a seinnt. Tá grúpa eile as Loch Garman anseo ag an gcomórtas anocht freisin. An bhfuil cineál comórtas cairdiúil go maith ar siúl idir an dá ghrúpa, an bhfuil? Ah tá, yeah. Táimid ag. ag seinnt i ndiaidh a chéile ar feadh na blianta freisin i comórtas Fleadh agus Feis Ceoil agus mar sin so. Tá taithí agaibh, or againn, ar a chéile. Bhfuil sibh ag súil leis an oíche anocht, mar sin? Tá. Go mór. Táimid ag súil go mór leis an oíche. Anois, táimid ag filleadh ar Chontae Loch Garman arís, ach díreach sula chuirim an chéad ghrúpa seo eile in aithne daoibh, ba mhaith liom inseacht, beagáinín a inseacht daoibh faoi na duaiseanna atá le bronnadh ar na ceoltóirí agus an córas a bhí ann go dtí gur tháinig siad chomh fada leis an gCeoláras anocht. Thosaigh siad amach ag deireadh na bliana seo caite ag cur taifead le chéile dá gcuid ceoil agus d'éist na moltóirí leis na taifid sin agus do roghnaigh siad 32 grúpa ar fad le dul ar aghaidh ag ceardlanna a tharla in áiteanna éagsúla ar fud na tíre agus bhí deis ag na ceoltóirí a gcuid ceoil a chasadh agus ansin tréimhse a chaitheamh leis na moltóirí ag fáil treoir agus comhairle uathu faoi chóiriú an cheoil agus mar sin de. Ina dhiaidh sin, roghnaíodh an 8 ngrúpa atá anseo linn ar stáitse anocht sa gCeoláras. Agus ag deireadh na hoíche anocht, bronnfar duais de €2,500 ar an grúpa a bhuafaidh an comórtas. Beidh 1,250 le bronnadh ar an ngrúpa a thagann sa dara háit agus ansin €750 le bronnadh ar an ngrúpa a thagann sa tríú háit agus is deas iad na duaiseanna sin ach chomh maith leis sin is iontach an rud é go bhfuil deis ag na ceoltóirí óga seo is dócha a bheith ar phríomhstáitse. ceoil na tíre agus iad anseo sa gCeoláras Náisiúnta anocht. Mar a dúirt mé, táimid ag filleadh ar Chontae Loch Garman anois agus bhíomar i ndeisceart an chontae le grúpa a bhí faoi stiúir Áine Uí Chinnéide. Agus anois táimid ag imeacht linn go dtí tuaisceart an chontae agus ag dul ag éisteacht le grúpa atá faoi stiúir Éilín Uí Chinnéide. Agus is driofúracha iad Áine agus Éilín agus iontach go bhfuil dhá ghrúpa ó Chontae Loch Garman agus iad faoi stiúir an bheirt driofúra. Seo iad ceoltóirí atá mar bhaill de Seo iad ceoltóirí atá mar bhaill de Chomhaltas Ceoltóirí Éireann Ghuaire Bhaile Ghearóid, mar a dúirt mé i dtuaisceart Chontae Loch Garman. Tháinig siad le chéile tamall mhaith de bhlianta ó shin. Tá siad ag casadh ceoil le chéile i ngrúpaí éagsúla agus i gcomórtaisí éagsúla agus seo an chéad uair dóibh a bheith tagtha chomh fada leis an chraobh náisiúnta de chomórtas Siansa. Arís teastaíonn uathu buíochas a ghabháil le Éilín Ní Chinnéide, le Gráinne Ní Fhearaíl agus leis na teaghlaigh ar fad a thug cabhair dóibh. Mar sin, cuirigí fáilte le bhur dtoil ó Ghuaire i gContae Loch Garman roimh Déagóirí! Aon, dó, trí. an darna grúpa as Corcaigh in éindí liom anois cúl stáitse anseo ag an gCeoláras Náisiúnta. A leaids as Corcaigh, cé sibh féin? Mise Diarmuid Ward. Is mise John Mundy. Agus inis dom cén t-ainm atá ar an ngrúpa atá agaibhse? Lasrach. Cén uair a tháinig an grúpa seo le chéile? Timpeall Deireadh Fómhair, bliain seo caite. Ok. Agus bhfuil mórán agaibh sa ngrúpa? Ochtar. Ochtar. Agus cén saghas réimsí uirlisí atá agaibh? Bhfuil réimsí leathan? Tá. Tá cúpla fidil againn. Tá consairtín, píb uilleann, fliúit, pianó, banjo. Agus viola. Viola. Yeah. Ó, go maith, go maith. So tá, tá, tá réimse an-leathan mar sin ann. An ullmhúchán, an réiteach atá déanta agaibhse go dtí seo le haghaidh Comórtas Siansa Gael Linn. Cén saghas cleachtadh, cén stráitéis, cén game plan atá agaibh don oíche anocht? Bhuel. Ar féidir leat é a rá? Is féidir. Bhuel. Bhfuil sé faoi rún? Ah, níl. Ok. Bhuel, ní anois. Bhuel, go ginearálta, táimid ag cleachtadh, b'fhéidir, dhá nó trí uair sa seachtain. Like, ceann amháin ar an deireadh seachtaine agus ceann eile i rith na seachtaine. An bhfuil sibh sásta leis an gcaoi a bhfuil cleachtadh ag goil go dtí seo anois dhaoib? An bhfuil sibh, an dteastódh tuilleadh cleachtaidh uaibh nó an bhfuil sibh muiníneach? An bhfuil sibh. Táim lán muiníneach, is dóigh liom go bhfuil mar. Anois, tá 2 ghrúpa as Loch Garman páirteach sa gcomórtas anocht agus tá 2 ghrúpa as Corcaigh. Céard é an scéal ansin? An bhfuil aithne agaibh ar a chéile, mínigh dhom? Bhuel, tá, tá aithne agam ar an ngrúpa eile, téim chuig an scoil céanna leo. Sea. Ok, so mbeidh sé tábhachtach mar sin, fhad agus go ngnóthaíonn grúpa éigin as Corcaigh, b'fhéidir, níl fhios againn. Yeah, yeah, no. Bheadh sé go maith má má thagann ceann amháin díobh, no, dúinn, tríd, like, Sea. yeah, no, bheadh sé go maith. Tá sibh an-chiúin le dream as Corcaigh. Níl mórán, níl sibh ag iarraidh mórán den eolas a roinnt, an bhfuil? Níl. Faitíos go gcloisfeadh na foirne eile. Yeah. Bhí sibh ag cleachtadh ar an stáitse anseo. Agus ní tharlaíonn sé rómhinic go mbíonn deis, go mbíonn taithí ar áit éigin ar nós an Ceoláras Náisiúnta. Cén chaoi ar mhothaigh sé a bheith ag cleachtadh anseo? An-neirbhíseach. Raibh tú neirbhíseach dul ar stáitse? Yeah, bhí mé like lámha ag dul mar like mar chéad like bhí siad just ag like bogadh lán. Agus cén fáth? Probably na neirbhíseach like go raibh mar go raibh eh. raibh mé like an-neirbhíseach like leis na like na microphone agus gach rud bhí siad like chomh cóngarach go dtí d'aghaidh bhí siad just like oh seo like an-nua dom so Sea, yeah. Agus na soilse agus gach rud freisin. Yeah, yeah. Tá sibh ag an gcraobh anois ach ar ndóigh bhí ceardlanna agus rangannaí agus mar sin déanta agaibh freisin mar chuid den phróiseas seo. Ar thaitin siad sin libh? Yeah, cheap mé go raibh an ceardlann ar fheabhas ar fad like chun an an aiseolas a fháil ar thar n-ais ó na roghnóirí. Just bhí sé an-mhaith chun cúpla pointí a fháil as chun feabhsú i gcomhair an craobh anois. Sin an aiseolas ó na meantóirí agus na teagascóirí a bhí agaibh ach ós ag caint ar na teagascóirí, labhair liom faoi na teagascóirí atá agaibh sa ngrúpa, na múinteoirí atá agaibh. Ó yeah, tá. An bhfuil siad dian? Bhuel, is féidir. Tá mo mháthair, Rosaire, ag déanamh é. Sea. Agus So bíonn tá sí sí, saghas dian. bíonn sí thar a bheith dian ortsa mar sin? Bhuel, yeah, cúpla béice. An mbíonn? Yeah. Mbíonn. Uaireanta. Agus an bhfuil sibh ag tarraingt go maith le chéile, an mbíonn comhoibriú maith idir gach duine sa ngrúpa? Yeah, like, tá aithne againn, cuid is mó dúinn ar a chéile i gcomhair. Or like Comhaltas is gach rud. Yeah, like tá fhios agam, tá aithne agam ar like seisear den ochtar i gcomhair like thar ar 10 bliana, réitímid go maith lena chéile. Sea, an ndéanann sé sin difríocht go bhfuil tú théis, beagnach tar éis fás suas leo? Yeah, is dóigh liom, gan dabht, yeah. Bhuel, táimid leathbhealach tríd agus ní rabhamar i gCorcaigh go fóill. Éinne anseo as Corcaigh? Bhuel, geallaim daoibh idir seo agus deireadh na hoíche beidh go leor ceoltóirí as Corcaigh cloiste againn. Ach tá go leor daoine ag éisteacht linn agus ag breathnú orainn ar na meáin shóisialta tríd leathanach Facebook RTÉ Raidió na Gaeltachta, táimid ag sruthú beo ansin agus ar YouTube Gael Linn chomh maith agus díreach ag iarraidh hello a rá le Brenda Sweeney agus Bernadette Ní Dhuibhir, Íde Ní Eochagáin ag éisteacht linn, ag breathnú orainn le Kathleen, tá Loretto Fennell ag rá linn go bhfuil an seó ar fheabhas ar fad, Mary Flynn agus Bríd Nic Craith agus Ríona Nic Craith ón Rinn, deireann siad na Déise abú. Agus Eileen Nic Aodha ag éisteacht linn. Ná bígí, bígí i dteagmháil linn má theastaíonn uaibh teachtaireacht a chur chugainn a rá go bhfuil sibh ag éisteacht linn agus ag baint taitneamh as an seó. Mar a dúirt mé, muid ag tabhairt aghaidh ar Chorcaigh anois don chéad uair. Tá cúpla grúpa as Corcaigh againn sa chomórtas anocht agus is as iarthar Chorcaí agus. áiteanna eile sa chontae don ghrúpa áirithe seo. agus formhór acu mar bhaill de Chraobh Chomhaltas Bhéal Átha an Spidéil agus cuid acu chomh maith i gCraobh Bhaile Núis agus Craobh Chillín an Chróinín. Dlúthchairdeas idir na ceoltóirí seo ó bhí siad fíor-óg ar fad. Tá Diarmaid anseo, cá bhfuil Diarmaid? Bhí Diarmaid le bheith ar stáitse anseo 2 bhliain ó shin sa ghrúpa. Bhí siad tagtha chomh fada leis an craobh agus ansin cuireadh an comórtas ar ceal, dár ndóigh mar gheall ar chúrsaí Covid-19. Ach an-dheas ar fad go bhfuil tú ar ais linn, a Dhiarmaid. Agus Áine a tháinig isteach ar na maidí. Do bhí timpiste aici, bhí sí ag imirt camógaíocht agus ghortaigh sí sí féin ach tá sí linn anocht agus iontach go bhfuil. Richie Delahunty agus Rosaire Cagney i gceannas ar an ngrúpa seo agus míle buíochas leis na tuismitheoirí ar fad, Danny Collins, Mairéad Casey, Carol Daly agus deireann siad go speisialta le máthair Anna, Patricia, mar thiomáin Patricia! De réir an méid a dúirt siad liom, do thiomáin Patricia 2 uair a chloig le haghaidh cleachtadh, 2 uair sa tseachtain, ionas go bhféadfadh Anna a bheith páirteach sa ghrúpa. Cuirigí fáilte le bhur dtoil ó Chontae Chorcaí roimh Lasrach. mo rún, mo rún, mo rún, Is tusa mo rún is mo ghrá geal, Is tusa mo rún is mo chumann go buan, 'Sé mo chreach gan tú agam ó Mháirín. Bhí mé aon oíche i mo luí go bocht, ó bhí sínte faoi lens mé idir dhá thor, a chumann mo chroí 's mé a' smaointiú ort, 's ní bhfaighinn-se le faic nó le glaoch thú. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, Is tusa mo rún is mo ghrá geal, Is tusa mo rún is mo chumann go buan, 'Sé mo chreach gan tú agam ó Mháirín. Ó tréigfead mo mhuintir 's mo chairde gaoil agus tréigfead a maireann de mhná an tsaoil, ní thréigfead lem mharthain thú grá mo chroí nó go síntear i gcónra faoi chlár mé. Is tusa mo rún, mo rún, mo rún, Is tusa mo rún is mo ghrá geal, Is tusa mo rún is mo chumann go buan, 'Sé mo chreach gan tú agam ó Mháirín. Tá na Cláiríní iad féin anseo in éindí liom anois, a chailíní. Inis dhom cé sibh féin agus cárbh as dhaoibh. Is mise Sióna Ní Chaoimh agus is as Contae an Chláir dúinn. Is mise Kayla Ní Chaoimh agus táimse as Contae an Chláir chomh maith. Is deirfiúracha muid, so. Yeah. Ó, go maith. Agus tá sibhse leis an ngrúpa Dúthracht, ab ea? Yeah, tá. Agus inis dom, díreach gur luaigh sibh gur driofúrachaí sibh, an réitíonn sibh go maith le chéile? Réitíonn, an chuid is mó. Níl aon rogha agaibh taobh istigh den ghrúpa seo. No, níl, tá muid sa ghrúpa céanna anois, so. An-mhaith, an-mhaith. Agus an bhfuil mórán agaibh sa ngrúpa, a chailíní? Tá ochtar againn, tá ár deartháir sa ghrúpa freisin agus ansin tá Aisling agus Cian agus Dervla, Aaron agus Kate. Oh, so tá, tá grúpa mór go maith agaibh ann mar sin. Chun go n-oibreoidh an grúpa go maith le chéile agus go mbeidh sibh in ann an fuaim is fearr a aimsiú agus a bheith breá bríomhar ar stáitse agus mar sin, teastaíonn cleachtadh, nach dteastaíonn? Yeah, teastaíonn. Chéile. Táimid sa grúpa céanna ar feadh like 10 bliain ceapaim. Don Fleadh, so. Yeah, seinnimid le chéile an t-am ar fad ar aon nós gach seachtain, so ní raibh sé ródheacair a bheith ag cleachtadh i gcomhair é seo. Ach bhí sé, go háirithe i mbliana le Covid agus rudaí, bhí duine in easnamh go minic mar bhí Covid ag dul timpeall agus bhí sé deacair am a fháil le gach duine le chéile. Yeah, agus áit chomh maith, fuair, bhí cead againn seinnt i Gaelscoil Mhíchíl Cíosóg. So, yeah. So, buíochas mór. Yeah. Dónal Ó hAinmhéin an príomhoide ansin. Yeah. An-mhaith, so bhí sibh ag cleachtadh istigh in Inis nach ea, tá an scoil sin, sea. Agus sibh ag réiteach don chomórtas seo anois, an raibh sibh ag tíocht le chéile níos minicí, an raibh? Yeah, cinnte. De ghnáth bhíomar ag cleachtadh ar an Satharn ach de bharr cinnte bhí orainn cleachtadh b'fhéidir 2 uair nó 3 uair in aghaidh an seachtain. Tá brú ar aon duine agaibhse a ghabhas suas ar stáitse. Tá cineál réiteach atá déanta ag Dúthracht go dtí seo le theacht go dtí an pointe seo sa gcomórtas. Bhí ceardlanna agus rudaí mar sin mar chuid den chomórtas seo ar ndóigh. Ar bhain sibh sásamh as na ceardlanna sin a chailíní? Bhí sé ar fheabhas, yeah. Bhí sé deas aiseolas a fháil ó like daoine eile mar ní raibh cead againn a lán daoine a thabhairt isteach de bharr Covid. So bhí sé deas an. Agus na moltóirí freisin, thug siad go leor cabhair dúinn. So chabhraigh sé go mór linn ag cleachtadh don comórtas seo, na craobh. Ar ndóigh beidh oraibh a dhul i gcion ar na moltóirí anocht freisin. Beidh jab mór le déanamh ag na moltóirí ach tá jab mór le déanamh ag aon ghrúpa a rachas suas ar stáitse anocht. Cén chaoi a mothaíonn sibh faoi an oíche anocht, a chailíní? Bhuel, tá an caighdeán an-an-ard ach tá sceitimíní orainn. Ach neirbhíseach chomh maith. Agus an bhfuil sibh ag éisteacht agus ag féachaint ar na grúpaí eile atá páirteach ann anocht freisin? Yeah, bhuel chualamar na grúpaí a bhí ag seinnt romhainn agus bhí siad go léir an-mhaith, so. Agus an mbíonn aithne agaibh ar na ceoltóirí eile ó na grúpaí eile? An mbíonn sibh i dteangmháil le chéile nó an gcuireann sibh aithne ar a chéile? Níl aithne agam ar aon duine ach tá cailín amháin atá aithne aici ar cúpla daoine ó na grúpaí eile. Tá cáil mhór ar Chontae an Chláir mar gheall ar chúrsaí ceoil agus mar sin. Tagann an bhrú féin leis sin a chailíní agus caithfidh an caighdeán a bheith an-ard dar ndóigh. Tá na ceoltóirí aitheanta agus cáiliúla go leor as Contae an Chláir freisin. Tá a lán ceoltóirí den scoth ó Chontae an Chláir so dar ndóigh tá saghas, níl brú but like ba bhreá linn bheith go maith chomh maith. Ar ndóigh, tá sibhse ar fad ar chomhaois le chéile anseo, na grúpaí ar fad atá i láthair sa gCeoláras Náisiúnta anseo. Cén chaoi a mothaíonn sé a bheith mar chuid den chéad ghlúin eile ceoltóirí atá ag teacht chun cinn anois? An bhfuil freagracht oraibh an céim sin a thóigeáil anois agus an lasair a choinneáil ag imeacht? Yeah, cinnte. Tá go leor, like, na ceoltóirí atá ann anois, like, na daoine a bhíonn ag seinnt sna, um, sna áiseanna cosúil le seo, tá siad thar barr, so caithfidh muidne, like, bheith chomh maith leo agus leanúint leis ár gcultúr mar, like, is breá linn ár gceol agus, yeah, ár gcultúr. Yeah, tá sé go hiontach. Anois tá súil agam go bhfuil ár n-éisteoirí le RTÉ Raidió na Gaeltachta, ní hamháin anseo in Éirinn ach ar fud na cruinne atá ag éisteacht linn, ag baint taitneamh as an gceolchoirm anocht agus do bhí Peter Whisker i dteangmháil linn. Tá sé ag éisteacht linn in Addlestone in Surrey, Shasana, é féin agus a bhean chéile Patricia. Chomh maith leis sin Angela Desmond agus Sinéad O'Callaghan, Anne Marie Keane agus Ciara Murphy, agus Carol Daly. Do luaigh mé ainm Carol Daly beagáinín níos luaithe, ceapaim, nuair a bhí mé ag caint ar an ngrúpa deireanach, Lasrach ó Chontae Chorcaí. Agus beimid ag filleadh ar Chorcaigh i gceann tamaillín gearr ach anois táimid ag tabhairt aghaidh ar Chontae an Chláir. Grúpa de cheoltóirí óga anseo a tháinig le chéile faoi stiúir Denis Liddy agus iad páirteach sa togra Tigh na Coille agus tháinig siad le chéile le ceol a chasadh i gcomórtaisí cosúil le Siansa agus an Fleadh Ceoil agus chomh maith leis sin ag imeacht ar chamchuairteanna go dtí áiteanna éagsúla ar fud na cruinne agus is breá leo ceol a chasadh le chéile agus tá siad Chomh maith le buíochas a ghabháil le Denis Liddy é féin as an cabhair ar fad a thug sé dóibh, tá sé, siad ag iarraidh buíochas a ghabháil le Elvie Miller agus le Edel Vaughan, le Dónal Ó hAiniféin agus lena dtuismitheoirí ar fad. Mar a dheireann siad i gcónaí, is iadsan a dhéanann, a dhéanann an-chuid den obair tabhairt na daoine óga seo ag an. cleachtaí a bhíonn ar siúl in áiteanna éagsúla. Anois, tá Aaron anseo linn ar an mbosca ceoil. Tá Dearbhla in aice liom ar an méarchlár agus ar an gcairdín pianó, Kate ar an bhfidil agus ar an bhfeadóg stáin, Cian ar an mbanjo agus tá seisean ag casadh ar an mandolin chomh maith agus ar an mbodhrán, Aisling an phríomhamhránaí a chloisfidh sibh agus tá sise ag casadh ar an gcláirseach chomh maith agus ar an bhfeadóg mhór agus triúr ón chlann céanna ansin, muintir Uí Chaoimh. Tá Tadhg thall ansin ar an taobh eile den stáitse uaimse ar na píobaí uilleann. Tá Céile ansin ar an gconsairtín agus tá an fheadóg mhór aici siúd chomh maith agus tá Seoda ag casadh ar an bhfidil agus chomh maith leis sin ar an viola agus ar an mbanjo agus tá siad chun taispeántas den scoth de cheol a thabhairt dúinn ó Chontae an Chláir. Agus díreach le ruidín beag a rá libh faoin ghrúpa seo. Tá siad lonnaithe i gContae an Chláir agus tá féile ar siúl i gContae an Chláir i gceann coicíse, an Fhéile Consairtín a bhíonn ar siúl in Inis agus má tá aon duine agaibh thart ar Inis, thart ar Óstán an Old Ground, seachtain ón Aoine seo chugainn beidh an grúpa seo Dúthracht ar stáitse agus iad ag casadh ceoil le ceoltóirí ó áiteanna éagsúla ar fud na tíre agus ar fud na cruinne, ceoltóirí ar an gconsairtín agus an grúpa seo Dúthracht ina gcomhluadar. Mar sin, cuirigí fáilte le bhur dtoil ó Ghort Lomáin i gContae an Chláir roimh Dúthracht! Is cosúil go mbeidh moill leathnóiméad againn agus muid díreach ag fáil micreafón breise dos na ceoltóirí anseo ó Chontae an Chláir. Níl sé éasca agus an slua anseo sa halla. Ná déanaigí dearmad mar a bhí mé a rá libh, táimid, is féidir a bheith ag éisteacht linn ar RTÉ Raidió na Gaeltachta ar an raidió ar fud na cruinne agus ní hamháin sin ach tá sruthú beo le feiceáil ar Leathanach Facebook RTÉ Raidió na Gaeltachta, díreach téir isteach ag Facebook agus téir a lorg Raidió na Gaeltachta oifigiúil agus beidh sibh in ann an sruthú a fheiceáil ar sin. Nó YouTube, tá sé ar YouTube chomh maith agus tá sé ar leathanach Gael Linn ar YouTube. Gan amhras, siad Gael Linn a eagraíonn an comórtas seo Siansa Gael Linn i gcomhar le RTÉ Raidió na Gaeltachta agus le cabhair agus tacaíocht chomh maith ón iris Irish Music mar a chuala sibh, mar a chonaic sibh agus sibh ag teacht isteach agus fuair sibh bhur gcóip den eagrán is déanaí den iris Irish Music. Tá mé ag ceapadh go bhfuil muid réidh. Cuirigí fáilte le bhur dtoil roimh Dúthracht! lón againn agus is gioba an líon dó. 1000 bheirt mise agus ceoil mo phíb a mhuirnín dílis Chéilí ó. Má phósann tú an fíodóir is tú bheas ag caoineadh a mhuirnín dílis Chéilí ó. Beidh cead ag leagadh an luam a scaoileadh a mhuirnín dílis Chéilí ó. Ó beidh tú i do shuí go mbeidh sé um meán oíche siar dó na gcoinneal is ag crónán fánaíne. 1000 bheirt mise agus ceol i mo phíb a mhuirnín dílis Chéilí ó. Má phósann tú an táilliúir is tú bheas ag caoineadh a mhuirnín dílis Chéilí ó. Beidh stop i mbéal an dorais mar a bheadh madadh ar charnán uilig a mhuirnín dílis Chéilí ó. Ó beidh tú i do shuí go mbeidh sé um meán oíche siar dó na gcoinneal is ag creimneán a bpíosaí. 1000 bheirt mise agus ceol i mo phíb a mhuirnín dílis Chéilí ó. Má phósann tú an t-oibrí is tú bheas ag caoineadh a mhuirnín dílis Chéilí ó. Is gheobhaidh tú marcaíocht cáin na n-aontaí a mhuirnín dílis Chéilí ó. Ní bhíonn tú i do shuí go mbeidh sé um meán oíche beidh airgead i do phócaí is ór buí na bpíosaí. Ach ba 1000 bheirt mise agus ceol i mo phíb a mhuirnín dílis Chéilí ó. 1000 bheirt mise agus ceol i mo phíb a mhuirnín dílis Chéilí ó. Is i gCorcaigh atá muid anois, Áine. Inis dhom, cé sibh féin agus cárbh as sibh? Is mise Emer Ní Chéilleachair. Agus is mise Adele Ní Mhurchú. Is as Contae Chorcaí muid. Grúpa, cén t-ainm atá ar an ngrúpa atá agaibh? Draíocht. Tá sibhse anseo mar sin agus tá sibh ag coimhlint, dála an scéil, le haghaidh teideal Shiansa 2022 ach tá grúpa eile as Corcaigh ann. Bhfuil cineál coimhlint chairdiúil idir an dá ghrúpa, meas tú? Tá, is dócha. Táimid ag freastal ar Ghaelcholáiste Choilm agus tá duine sa ghrúpa eile actually, tá sé i Gaelcholáiste Choilm freisin so tá tá aithne againn ar a chéile. Ok. Agus an gcuidíonn sé sin go bhfuil aithne agaibh ar a chéile nó an bhfuil sibh ag coinneáil an eolais óna chéile? An bhfuil straitéis speisialta cinnte agaibh? Tá saghas straitéis ar siúl cinnte. Agus inis dom anois, tá sibh ag cleachtadh le fada, glacaim leis. Tá. Agus an ndéanann sé sin difríocht go mbíonn sibh ag cleachtadh go tréan roimh chomórtas chomh tábhachtach le Siansa Ghael Linn? Ceapaim go ndéanann sé difríocht ollmhór mar tá aithne againn ar a chéile an-mhaith anois agus tá aithne againn ar cad a bhfuil na daoine eile ag déanamh sa ghrúpa. So tá aithne agam cad a bhfuil Adele ag déanamh agus tá aithne agam ar cad atá gach duine eile ag déanamh. So. Sea. Agus déarfadh daoine freisin gur teanga atá sa gceol. Ó, cinnte. Tá. Mar sin, tá sibh ag labhairt teanga eile le chéile chomh maith le Gaeilge. Tá, cinnte. Is d'fhoghlaim muid ar fad le le Craobh Niall Ó Cathasaigh i mBaile an Chollaigh. Sea. So do bhí aithne againn ar a chéile cheana féin ach is dlúthchairde muid anois. Tá grá mór eatarthainn agus is féidir linn, tá saghas teanga eatarthainn nach bhfuil ar eolas ag aon duine eile, is dócha. Sea. Is féidir linn saghas ár n-aigne a léamh ach yeah, is dlúthchairde muid anois. Mar tarlaíonn sé sin, breathnaíonn tú ar cheoltóirí scaití agus bíonn siad ag breathnú ar a chéile agus déanann siad meangadh nó aghaidh agus Cinnte, yeah. bíonn sé ar nós go bhfuil fhios agaibh céard tá sibh a rá le chéile. Ó cinnte, yeah. Bíonn aithne agam ar ar aghaidh le Adele agus cad a bhfuil sí ag rá. Yeah, yeah, tá saghas teanga againn. Cén uair a cén uair a chríochnóidh sibh píosa ceoil agus rudaí mar Yeah, sin. yeah. Agus sin cleachtadh. Bhuel, tá sibh théis a bheith thuas ar stáitse anois, right? Agus bhí mé ag féachaint ar na grúpaí ar fad i gcaitheamh an lae agus ar nós chuile ghrúpa eile atá théis a bheith ar stáitse anocht go dtí seo ag cleachtadh, an raibh sé éagsúil dhaoibhse a bheith ar stáitse an Cheolárais anseo? Mar ní an-mhinic go bhfaigheann sibh deis é sin a dhéanamh. Yeah, bhí, bhí cúpla bhall den, den ár grúpa anseo cheana féin leis an Cork Youth Orchestra. Sea. So bhíomar anseo ach. Bhíomar anseo cheana féin, yeah. Yeah, ach is, is seans iontach é a bheith ar an stáitse just an ochtar. Agus nuair a deir tú an Cork Youth Orchestra, ab in ceol clasaiceach go díreach a bheadh i gceist ansin? Yeah. So bheadh sé éagsúil ón gceol traidisiúnta agus ón gceol Gaelach mar sin? An-difriúil, yeah, yeah. Ach an gcuidíonn sé ag an am céanna go bhfuil an tuiscint sin agaibh air? Is dóigh liom, yeah, mar tá aithne againn ar saghas. An stáitse. Yeah, agus an timpeallacht atá anseo. Sea, agus, agus an, an, an slua a bheas os bhur gcomhair sa halla agus ag éisteacht libh sa mbaile ar Raidió na Gaeltachta. Gan dabht, yeah. An bhfuil sibh réidh mar sin don oíche anocht? Á, tá. Tá. Táimid ar bís. Tá. Agus misneach agaibh ar nós chuile dhuine eile as Corcaigh? Á, tá, yeah, misneach na Corcaigh. Bíonn siad an-mhisniúil, an-bhródúil astu féin agus ceapaim go bhfuil agus sibhse. Cén chaoi a raibh sé an cleachtadh go dtí seo? Ar bhain sibh buntáiste as an áit a fheiceáil arís? Oh yeah, yeah. Cinnte, yeah, yeah. Yeah, bhí, um, just tá am iontach againn. Yeah, is breá linn a bheith ag seinnt lena chéile agus tá táimid just ar bís. Agus tá sibh anois ag an bpointe go bhfuil sibh tagtha go dtí ceann de na comórtaisí is mó i saol an cheoil traidisiúnta, Siansa 2022. Céard é an chéad sprioc eile dhaoibhse? Bhfuil sibh ag dul ag coinneáil ag ceol le chéile nó céard atá chun tarlú? Bhuel, tá cuid de na daoine ag freastal ar an choláiste an mbliain seo chugainn, an bhliain seo chugainn, mé féin san áireamh agus tá sé ar intinn agam an ceol a dhéanamh. Ach is dócha go go mbeidh muid ag seinnt go deo, like táimid ag seinnt sa Fleadh Cheoil freisin le chéile. Tá nach mór gach duine sa ghrúpa actually, yeah. So Tá tá mé ag súil leis sin. Tá aithne againn ar a chéile go deo, so Yeah, ó beimid ag Craobh seinnt le Niall Ó chéile go deo, Cathasaigh I'd say. agus yeah. Yeah. Sin é. Mairfidh sé píosa eile mar sin. Ó, cinnte, yeah. Cinnte. Mairfidh sé go deo. Is léir nach bhfuil éinne anseo chun tacaíocht a thabhairt do Ghaelcholáiste Choilm, Baile an Chollaigh, an bhfuil? Seo iad, táimid ag filleadh ar Chorcaigh agus tá duine ó bheagnach gach bliain sa scoil. bainteach leis an ngrúpa seo. Tá Cillian, Aoife agus Edel, Adele, sa séú bliain, ag déanamh na hArdteiste i mbliana. Nuair atá an oíche seo thart, tá siad ag dul abhaile ag staidéar. Tá Éabha Nic Dhónaill sa cúigiú bliain, tá Emer san idirbhliain, Méabh agus Mark sa tríú bliain. agus iadsan i mbun an Teastais Sóisearaigh, agus Éabha Ní Mhurchú sa dara bliain. 2 chlann bainteach leis an ngrúpa, Muintir Uí Chathasaigh, Méabh agus Cillian, agus Muintir Uí Mhurchú, Edel agus Mark. Grá mór agus paisean ollmhór dóibh don cheol agus tá siad ag seinm le chéile le tamall mhaith toisc formhór acu a bheith sa chraobh Chomhaltais céanna, Ceoltóirí Mhúscraí, Craobh Niall Ó Cathasaigh i mBaile an Chollaigh agus is breá leo go léir a bheith ag éisteacht le ceoltóirí atá ag seinnt ceoil leis na blianta agus chomh maith leis sin le ceoltóirí óga dá n-aois féin. Cuirigí fáilte roimh grúpa uimhir 7 i gcomórtas Siansa Gael Linn 2022, seo chugaibh ó Bhaile an Chollaigh i gContae Chorcaí, Draíocht! Seo mo bhealach ar na mná, is iad a mharaigh mé 'gus rinne mo chrá. Thit mé i dtús mo shaoil i ngrá le spéirbhean álainn óg nuair a mheall sí lena glór í mé. 'S ba bhíosach bhíleagach an bhród, 's ba bhealach í 's ba mhilseach óg. Bhí sé croíúil greannmhar cóir, 's ní bréag a bhfuil mé rá, nuair a mheall sí lena glór í mé. Is iomaí oíche fhada fhuar a chaith mé suarí le cois na gcruach. Is ag teacht 'na bhaile arís gan ghruaim le bodhránacht an lae nuair a mheall sí lena glór í mé. Thóg sí ar seoid i bhfad ar shiúl is d'fhág sí mise a thuill lena súil nár chuma liom dá mbeinn ag dúil lena feiceáil arís níos mó nuair a. Dá bhfaighinnse an tsaol seo ar mo mhian, scéal cinnte go mbeimis óig a chríoch, Ná cuirfinnse lámh ná chuige arís dtí an t-am ar fiú bheith beo, nuair a mheall sí lena glóirí mé. Tá muid i Maigh Eo an babhta seo, nó ag fanacht ar chloisteáil ó mhuintir Mhaigh Eo agus tá duine den ghrúpa sin, Codraisc, in éindí liom anois. Inis dhom cé thú féin? Is mise Éabha Nic Giolla Bhríde. Agus Éabha, inis dhom cén fhad atá tú féin leis an ngrúpa seo anois? Bhuel, thosaigh muid ag cleachtadh i mhí Mheán Fómhair an bhliain seo chaite ach tá aithne agam ar gach duine sa ghrúpa ar feadh b'fhéidir 10 bliain anuas anois. Bíonn muid ag seinm sa ghrúpa ceoil, sa fhleánna, so tá aithne agam ar gach duine sa ghrúpa ar feadh tamall fad. Mar sin, d'fhéadfá a rá gur fhás tú suas in éindí le go leor acu sin. Nach bhfuil sé sin go deas? Cinnte, tá sé thar a bheith nádúrtha le gach duine sa ghrúpa mar tá aithne agam ar gach duine ar feadh an tamall fada seo. Bhí mé ag caint le ceann eile de na grúpaí ansin níos túisce um thráthnóna agus bhí siad ag rá liom go bhfuil an ceol ar nós teanga eile. Bhfuil sé sin amhlaidh libhse go labhraíonn sibh teanga an cheoil le chéile agus sibh thuas ar stáitse? An mbíonn sibh ag cumarsáid le chéile ar an gcaoi sin? Ó bíonn, bhuel táimid ag déanamh iarracht an Ghaeilge a úsáid mar a deirtear is fearr Gaeilge bhriste ná Béarla cliste. Cinnte. Ach déanann muid iarracht ar fad chun a bheith ag labhairt as Gaeilge mar is tá an comórtas seo as Gaeilge so déanann muid an iarracht sin. Ach teanga an cheoil í féin freisin, tá sí ar nós teanga nach bhfuil? Ó, cinnte, ó ní tá sé. Teanga speisialta í. Is, ó, is rud thar a bheith speisialta é a bheith in ann a bheith ag seinm ceoil ach a bheith i do, i dteangmháil le daoine eile, is rud iontach é. Tá sibh lonnaithe i gCaisleán an Bharraigh, an grúpa sin agaibhse, ach tá daoine as áiteachaí go leor eile as an gceantar thimpeall in éindí libh sa ngrúpa? Tá cinnte. Is as bailte beaga timpeall na háite a thagann cúigear den ghrúpa. Tá Hannah as Béal Álainn, Cathal as Baile an Tobair, Méabh as Turla, Aodán as Carraig na Con agus Áine as an Tuireamh. Agus tá an triúr eile, mé féin, Louis agus Caitríona as Caisleán an Bharraigh. Faigheann sibh cúnamh ó bhur gcuid múinteoirí ceoil freisin. Tá cúpla ainm aitheanta a bhí páirteach i Siansa Gael Linn ag dul siar sna blianta in éindí libh, an bhfuil? Tá cinnte. An mentor atá againn, is í Cáit Ní Éanacháin í, duine den teaghlach aitheanta ceolmhar Éanacháin as Caisleán an Bharraigh. Rinne sí staidéar ar cheol i UL agus tá taithí ollmhór aici ar thaibhiú ceoil agus ag múineadh ceoil freisin. Mar sin, tuigeann leithéidí Kate go bhfuil cleachtadh ag teastáil agus neart cleachtaidh ag teastáil le bheith ar stáitse chomh mór leis an stáitse sin seo. Tuigeann sí cinnte, tá a fhios aici cé mhéid cleachtadh a chaithfidh dul isteach sa chomórtas seo so is rud maith é go raibh sí, thóg sí páirt sa chomórtas seo i mbliana. Beidh sé sin úsáideach mar sin, beidh taithí ag bhur gcuid múinteoirí ar an áit seo, ar an halla, ar an gcomórtas agus mar sin beidh buntáiste agaibhse freisin. Ó, b'fhéidir go mbeidh buntáiste againn. Le cúnamh Dé. Ó, le cúnamh Dé, cinnte. Inis dom anois, tá sibh tar éis an cleachtadh a dhéanamh anseo. Cén chaoi ar thaitnigh an stáitse libh agus an set-up atá taobh istigh? Bhí an stáitse go hiontach. Bhí gach rud foirfe, na miceanna agus gach rud. Déarfainn go raibh gach duine compordach freisin. Mhothaigh muid thar a bheith compordach ar an stáitse so tá súil agam go mbeidh muid ag mothú mar an gcéanna anocht. Ar ndóigh, bródúil as an gceol agus níos tábhachtaí fós, bródúil as Maigh Eo, cheapfainn. Ó, tá mé cinnte. Tá muid, tá mé thar a bheith bródúil as gach duine sa ghrúpa agus an ceol a bhfuil á seinnt againn so sea, is rud iontach é. An cheist mhór anois mar sin ná an mbuafaidh an grúpa Codraisc Siansa Ghael Linn agus an grúpa, an grúpa Maigh Eo an Sam? Ó, yeah, tá súil agam go mbeidh an freagra ar na dhá cheist sin sea. Ach tá muid just ag iarraidh dul amach anois anocht agus a bhaint taitneamh as agus just é a thógáil ar fad isteach agus déarfainn nach ndéanfaidh muid dearmad ar é seo. Le cúnamh Dé agus ádh mór oraibh mar sin. Go raibh míle maith agat. Agus chun deireadh a chur lenár n-oíche mhór cheoil, táimid ag tabhairt aghaidh ar Contae Mhaigh Eo. Is as na bailtí beaga timpeall an chontae do chúigear as an ngrúpa seo, Hannah as Béal Álainn, Cathal as Baile an Tobair, Méabh as Turlach, Aogán as Ceathrú na gCon, Áine as an Tuireamh agus an triúr eile, Louis, Éabha agus Caitríona as Caisleán an Bharraigh. Do chuir siad aithne ar a chéile nuair a bhí siad thart ar 9 nó 10 mbliana d'aois agus iad sa ngrúpa ceoil Rolling Waves faoi stiúir John agus Noel Kilkenny. Anois téann siad ar fud na tíre ag na féiltí agus bíonn siad ag Scoil Acla, Scoil Ceoil Cathair na Mart, Féile Cruite Acla, an Foxford Trad Week agus Féile Cois Cuain. chomh maith leis na comórtaisí is mó i Maigh Eo. Faigheann siad gach deis bualadh le ceoltóirí den scoth agus cairde nua a dhéanamh ag an am céanna. Is iad na múinteoirí ceoil a bhí acu thar na blianta ná John, John agus Noel Kilkenny, Gráinne Hambly, Maurice O'Hora, Laoise Kelly, Muintir Heneghan, Caoimhe Kilkenny, Mattie Joe Shéamuis agus PJ Hernon. Agus is í Cáit Ní Éanacháin, nó Kate Heneghan, duine den teaghlach aitheanta ceolmhar Éanacháin as Caisleán an Bharraigh, atá ina meantóir ar an ghrúpa Codraisc. Agus is deas é go bhfuil Kate Heneghan ar ais linn mar bhí mé ag caint léi níos luaithe agus ag cur ceist uirthi cén bhliain go raibh sí féin ar stáitse ag glacadh páirt sa i gcomórtas Siansa agus dúirt sí go dtéann sé siar ag an bhliain 2013. Agus ó shin tá sí théis a bheith ina mac léinn ceoil in Ollscoil Luimnigh agus céim bainte amach aici ansin agus taithí ollmhór aici ar léiriú ceoil agus ar ag múineadh ceoil in áiteanna éagsúla. Mar sin, chun deireadh a chur leis an gceol anocht, cuirigí fáilte le bhur dtoil roimh an grúpa deireanach ar stáitse i gcomórtas Siansa Gael Linn 2022 ó Chaisleán an Bharraigh, Contae Mhaigh Eo, seo Codraisc! Caiptín Bán mór mé go ród na Gaillimhe locann ní bhfód is ní thógann aon airg a uair a fheabhas a theann ní bhrinne lá Chluiseas a stóirín éalaigh go suimí liom. Beidh mé i mbun mé tamall Uair a fheabhas a theann ní bhrinne lá Chluiseas a stóirín éalaigh go suimí liom. Ní cantain, ní matain, ní maithe mo rince mé, Pósadh níos fearr agam, tá mé mo chuid de dir. Uair a fheabhas a theann ní bhrinne lá Tabhair dom do láimhín éalaigh go suimí liom. Níl fáil aici gabháil ar thonn ní bhrinne lá, Seanchúitín nach gan cabhair gan bhainne lá. Uair a fheabhas a theann ní bhrinne lá, Chluiseas a stóirín éalaigh go suimí liom. Bhí nóin ní nuair i láthair an bharda nach ndéanann go deo le samhain ní bhrinne lá. Uair a fheabhas a theann ní bhrinne lá, Chluiseas a stóirín éalaigh go suimí liom. Nuair a théimse le chóir ar chóir an airgid bíonn an iníon san bhleán is iad caillte le gean orm. Uair a fheabhas a theann ní bhrinne lá, Chluiseas a stóirín éalaigh go suimí liom. Nuair a thiocfas lá breá 's an ghaoth ón bhfarraige, Beirfidh mé sall liom go céibh na Gaillimhe. Uair a fheabhas a theann ní bhrinne lá. Chuiseas a stóirín barraí agat mise agat. Míle buíochas le Codraisc ansin ag cur deireadh lenár gceolchoirm. B'fhéidir gur cheart dúinn bualadh bos a thabhairt dos na grúpaí ar fad a chuir taispeántas chomh hiontach sin os ár gcomhair. Mar a bhí mé a rá ag an tús, an obair dheacair le déanamh anois ag na moltóirí, ag Mark agus Niamh agus ag Séamus. Tabharfaimid tamaillín dóibh a n-intinn a dhéanamh suas, tógfaimid briseadh gearr agus beimid ar ais libh chomh luath agus atá toradh an chomórtais againn. Ach dár n-éisteoirí in RTÉ Raidió na Gaeltachta, táimid ag dul siar arís go Casla agus ar feadh tamaillín gearr agatsa, a Joe. Fáilte romhaibh ar ais. Is dóigh, is cosúil go bhfuil deatach bán againn. Ar dtús, tá cúpla rud le déanamh againn sula sula bhfaighidh muid torthaí an chomórtais. Ach ar dtús, ba mhaith liom go gcuirfeadh sibh fáilte le bhur dtoil ag an ar an stáitse roimh na daoine seo a leanas, Antain Ó Coileáin, Príomhfheidhmeannach Gael Linn, Gearóid Mac Donncha, Ceannaire RTÉ Raidió na Gaeltachta, Deirdre Deirdre Cronin atá anseo ar son iris an Irish Music, Pádraic Ó Ciardha, Cathaoirleach Gael Linn, agus Cathaoirleach na Moltóirí Niamh Ní Charra. Anois an chéad rud atá le déanamh againn ná tá duais aitheantais le bronnadh ar gach aon cheoltóir a ghlac páirt sa chraobhchomórtas anocht agus táimid chun iarraidh ar díreach duine amháin, ionadaí ó gach grúpa, teacht amach ar stáitse agus tá mé ag ceapadh go bhfuil Niamh chun na duaiseanna seo a bhronnadh orthu. Agus táimid ag tosnú mar sin le grúpa uimhir a haon, Bolg Buí ón Charraig i gContae Loch Garman agus seo agaibh Diarmuid Ó Murchú. Ó Chúil Raithin i gContae Dhoire, an grúpa Tí Tara agus seo Niamh Ní Mhuirí. Ó Dún Garbháin i gContae Phort Láirge, Giúirléidí agus seo Méan Nic Craith. Déagóirí ó Ghuaire i gContae Loch Garman, Tadhg Ó Briain. Lasrach ó Chorcaigh, Anna Moynihan. Dúthracht ó Ghort Lomáin i gContae an Chláir, Seoda Ní Chaoimh. Draíocht ó Bhaile an Chollaigh i gContae Chorcaí, Éabha Nic Dhomhnaill. Agus Codraisc ó Chaisleán an Bharraigh, Contae Mhaigh Eo, Louis Ó Fuada. Maith iad, agus mar a dúirt mé, mar a dúirt mé, tá duais ag dul do gach ceoltóir a bhí ar stáitse anseo anocht. Anois, ba mhaith liom go gcuirfeadh sibh fáilte le bhur dtoil roimh Phríomhfheidhmeannach Gael Linn, Antain Ó Coileáin. Go raibh míle maith agat, Áine. Agus mar a dúirt Áine ag tús na hoíche, nach bhfuil sé iontach a bheith ar ais. Ní amháin é sin, ach tá sé iontach a bheith ar ais agus féasta ceoil a bheith os do chomhair mar a bhí os ár gcomhair oíche anocht. Grúpaí thar barr i ndiaidh a chéile. Níor mhothaigh mé an t-am ag imeacht. Chríochnaigh sé ró-luath. Ba bhreá liom bheith ag éisteacht leo arís agus arís eile. Bhí siad iontach ar fad. Agus mar is eol daoibh, Gael Linn a eagraíonn an comórtas seo agus tá sé ar bun anois againn le 20 bliain. Agus ní hé sin an chéad rud, ar ndóigh. Bhíomar i gcónaí ag plé le cúrsaí ceoil, bhí ceirníní, bhí Ceoltóirí Chualann agus a leithéid sin, ag dul siar na blianta, amhránaithe ar an sean-nós agus an lipéad ceoil. Agus fiú amháin i mbliana, bhíomar ana-shásta go bhfuil Gradam TG4 le bronnadh ar 4 ghrúpa, más maith leat, a tháinig faoi scáth Gael Linn, go raibh Skara Brae, Sarah Ghriallais, Dolores Keane, you know, daoine mar sin go bhfuil clú agus cáil orthu ar fud na tíre agus bhí an tionchar le cloisteáil oíche anocht ó na ceirníní sin. So tá sé imithe isteach sa traidisiún agus ag dul i bhfeidhm ar an aos óg. So an glúin óg, buíochas mór le Dia, tá an ceol slán agus tá an Ghaeilge slán. Inniu, anocht mheas mé bliain na n-amhrán, bhí na hamhráin go hiontach ag gach uile ghrúpa agus tugann sé sin sásamh dúinn. Ba mhaith liom moladh agus buíochas a ghlacadh le beirt bhall foirne de chuid Gael Linn atá freagrach as an comórtas seo a reachtáil, sin Mairéad Ní Neachtain agus Tomás Rua Ó Cadhla. Seo an chéad bhliain go raibh siad ag plé leis an gcomórtas agus rinne siad gaisce, so maith sibh. So, ní féidir rud mar seo a eagrú gan Comhar na gComharsan agus ba mhaith liom aitheantas a thabhairt do Irish Music agus tá Deirdre ar an stáitse anseo uathu siúd. Agus freisin, thar aon ghrúpa i mbliana, ba mhaith liom aitheantas a thabhairt do RTÉ Raidió na Gaeltachta atá ag comóradh 50 bliain a mbunaithe, gura fada buan iad. Is Páirtnéir iontach é an raidió in an-chuid imeachtaí de chuid Gael Linn agus go háirithe Siansa atá á chraoladh beo anocht. So, molaimid Raidió na Gaeltachta as an éacht atá déanta agus táimid ag guí gach rath orthu ins na blianta le teacht. So, maith sibh, Raidió na Gaeltachta! So, fágfaidh mise ansin é agus ar ais chugatsa, Áine. Go raibh maith agat, a Antaine, agus ag caint ar RTÉ Raidió na Gaeltachta, ba mhaith liom anois fáilte a chur roimh cheannaire an raidió, Gearóid Mac Donncha. Go raibh maith agat, Áine, agus cén chaoi a bhfuil sibh ar fad. Comhghairdeachas leis na ceoltóirí anocht. Tá muid ag fanacht, mar a deir Antaine, le fada le go mbeadh muid in ann a thíocht amach ag coirmeachaí ceoil den chineál seo agus níl muid ach tagtha ar ais ina bhun arís ach nuair a fheiceann tú daoine óga thuas anseo mar a bhí anocht agus an talainn acu agus ní uirlis amháin ná dhá uirlis ach go leor acu, trí cinn, chor a bhí Pádraic Ó Ciardha ag rá go mbeadh náire ar chuid againn agus muid ag breathnú anuas orthu. Bhíodar speisialta ar fad, an-an-mhaith go deo. Agus tá mé cinnte go bhfuil tuismitheoirí agus múinteoirí an-bhródúil amuigh ansin anocht chomh maith agus tá údar agaibh chomh maith mar an dream a bhí thuas ar stáitse, Bhíodar thar cionn ar fad. In RTÉ Raidió na Gaeltachta, tá muid an-bhródúil as go bhfuil muid bainteach leis an obair atá Gael Linn a dhéanamh anseo. Teagann muid isteach ar an oíche anseo agus craolann muid é. Ach an obair atá Gael Linn a dhéanamh i bhfad siar, míontaí ó shoin, ag dul timpeall ag scoileanna agus ag cur moltóirí timpeall na tíre agus ag cur ranganna ar fáil do na gasúir chomh maith. Sin an fáth gur comórtas fíor, fíor speisialta go deo atá i Siansa agus mar a deir mé is pribhléid dhúinne go bhfuil Gael Linn ag obair i bpáirt linn agus ag tabhairt cúnamh dhuinn agus ag cur an deis ar fáil dhuinn gur féidir linn thíocht isteach anseo anocht agus an an coirm cheoil seo agus an comórtas seo a chraoladh ar fud an domhain, ní amháin ar an raidió ach ar an ar an suíomh idirlíon chomh maith. Agus tá mé an-bhuíoch do na ceoltóirí óga. Tá sé tá sé an-tábhachtach go mbeadh na ceoltóirí óga sin le cloisteáil, go mbeadh spás dhóib ar na aerthonnta agus tá muide bródúil agus is is pribhléid dhuinn é go bhfuil muid in ann é sin a dhéanamh agus tá mé cinnte go gcloisfidh muid i bhfad níos mó uathub ins na blianta atá amach romhainn agus is is bliain fíor-speisialta í seo dhúinne chomh maith agus muid 50 bliain ar an aer agus is iomaí ceoltóir a bhí le cloisteáil le blianta anuas ar an stáitse seo agus ins an gcomórtas seo agus atá théis i bhfad i bhfad níos mó a bhaint amach agus a bhíonn le cloisteáil go rialta ar Raidió na Gaeltachta. Arís, na páirtnéireachtaí, tá siad an-an-tábhachtach go deo. An obair a dhéanas muide le Gael Linn agus le le grúpaí eile. Nuair a oibríonn muid as lámh a chéile, bíonn muid i bhfad i bhfad níos láidre mar phobal agus tá muid an-bhuíoch go Ghael Linn agus an obair a dhéanann siadsan agus an chaoi go dtugann siad an ócáid den chineál seo le chéile. Caithfidh mé freisin comhghairdeachas a dhéanamh le Antaine. B'fhéidir nach mbeidh fhios agaibh, b'fhéidir nach bhfuil fhios agaibh ar fad ach is gearr go mbeidh sé ag éirí as mar Phríomhfheidhmeannach agus ceann de na rudaí móra atá déanta ag an bhfear ná go bhfuil daoine agus grúpaí agus eagraíochtaí tugthaí le chéile aige agus as an síol a chuir sé go minic tá an t-uafás tagthaí as. Bhláthaigh go leor de na rudaí a leag sé láimh orthu agus díreach ba mhaith liom comhghairdeachas a dhéanamh leat agus gach rath a ghuí ort ins an am atá le thíocht. Níl ann ach gach rath a ghuí ar na ceoltóirí chomh maith. Níor mhaith liom bheith i mo mholtóir, tá an obair déanta acubsan, ach tá súil agam gur thaitnigh an oíche libh agus turas slán abhaile. Go raibh maith agaibh. Tá muid ar bís, tá's agam, leis na torthaí a chloisteáil, ach díreach roimhe sin, ba mhaith liomsa cúram speisialta a dhéanamh. Mar a luaigh mé, tá Siansa 20 bliain ar an saol agus ba mhian liom aitheantas speisialta a thabhairt do bheirt iarbhall foirne de chuid Gael Linn a bhí ag plé le Siansa ó thús. Níl aon eolas acu faoi seo. So now, a dhaoine uaisle, cuirigí fáilte ar an stáitse roimh Niamh de Búrca agus Seán Ó Ceallaigh. Agus ba mhaith linn bronnadh speisialta a dhéanamh orthu beirt. Iarraim ar Chathaoirleach Gael Linn, Pádraig Ó Ciardha, bronnadh a dhéanamh ar Niamh agus ar Sheán mar aitheantas as an obair cheannródaíoch a rinne siad beirt ó cuireadh Siansa ar bun scór bliain ó shin. So, saothar ealaíne atá anseo, deartha go speisialta ag an dealbhadóir cáiliúil John Coll, a rinne na dealbha do Luke Kelly agus Patrick Kavanagh agus daoine eile. Cuimhneachán álainn ag Niamh agus Seán agus ar ár mbuíochas libh beirt. Comhghairdeachas agus go raibh maith agaibh. Go raibh míle maith agat Antaine agus a Ghearóid agus míle buíochas le Niamh agus le Seán chomh maith. Anois táimid tagtha ag buaicphointe na hoíche is dócha. Cuirigí fáilte le bhur dtoil roimh Chathaoirleach na Moltóirí, Niamh Ní Charra. Go raibh míle maith agat, Áine. Comhghairdeachas leis na grúpaí ar fad, oíche iontach cheoil a bhí againn ansin. Agus sara bhfógraím na buaiteoirí, ba mhaith liom an deis a thapú tréaslú le gach éinne a ghlac páirt i gcomórtas Siansa i mbliana. In ainneoin na paindéime agus na ndeacrachtaí ar fad bhí ardchaighdeán le feiscint agus le cloisint agus bhí jab sár-dheacair againn. So, comhghairdeachas leis na hiomaitheoirí ar fad, na meantóirí, na múinteoirí agus na tuismitheoirí. Agus anois, gan aon mhoill, is iad seo na buaiteoirí. San tríú háit. As Contae Mhaigh Eo, Codrasc! San dara háit. Draíocht. Agus buaiteoirí Siansa 2022 ná. Lasrach, Contae Chorcaí. Comhghairdeachas leis na buaiteoirí agus leis na grúpaí eile ar fad a bhí páirteach. Beidh an bronnadh againn i gceann cúpla nóiméad ach díreach tá cúpla focal buíochais le rá agamsa ó thaobh Raidió na Gaeltachta de. Buíochas lenár dteicneoirí fuaime sa gCeoláras Náisiúnta anseo anocht, Séamus Ó Márta agus Brian Nammock, le Colm Healy i gCasla, Le foireann an Cheolárais ar fad is pléisiúr é i gcónaí a bheith ag obair anseo. Le Joe Ní Chéide ag obair ar leanúnachas, Séamus Ó Scanláin a chuir na míreanna le chéile, Caitríona Ní Bhaoill agus le Caitlín Ní Chualáin a léirigh an clár. Agus ó thaobh éisteoirí an raidió de, táimid chun slán a rá libh anois ón gCeoláras Náisiúnta agus muid ag dul ar ais go Casla agus ag dul ag éisteacht uair amháin eile leis an ngrúpa buacach Lasrach.